Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Amma taharatul qalbi an syahwatid dunya fahiya minal munjiyat. Idz takunu junnatan bainal abdi wa baina adzabillahi kama warada fil akhbar. Inna a'malal abdi tunadilu anhu, fa idza ja'al adzabu min qibali rijlaihi, ja'a qiyamul laili yadfa'u anhu, wa idza ja'a min jihati yadaihi, ja'at as-sadaqatu tadfa'u anhu. Al-hadits. Adapun suci hati daripada segala syahwat dunia, maka dianya itu daripada munjiat. Karena ada ia, suci hati, itu benteng di antara hamba dan di antara azab Allah. Sebagaimana barang yang datang pada segala khabar, bahwa sungguh segala amal hamba mengawal ia daripadanya hamba. Maka apabila datanglah azab daripada pihak dua kakinya, datanglah qiyamul lail menolak ia daripadanya hamba. Dan apabila datang daripada jihat hadapannya, datanglah sadakah menolak ia daripadanya hamba. Hingga akhir hadis. Kesucian hati daripada selera duniawi. Arti jih, até geutanyoe kon cenderung kepada hal-hal yang sebatas dunia yang hana manfaat u akhirat. Kesucian hati dari hal nyan, nyan adalah sifat munjiat yang menyukseskan hamba di akhirat. Pakon? Karena suci até nyoe jeuet keu benteng antara hamba dan antara azab Allah. Supaya aman dari azab, selamat daripada azab, benteng terkuat adalah suci hati daripada syahwat dunia. Kehilangan selera dunia yang rendah, tetapi syahwat jih hanya ke akhirat. Nyan yang membuat selamat dari azab Allah. Karena jih jeuet keu benteng dari azab Allah. Ha, lagée geupeugah lam hadis, yang mengawal hamba adalah amalan hamba, amalan akhirat. Meunyoe azab trok dari pihak gaki, beudôh qiyamul lail, dihalangi azab nyan sehingga aman dari azab. Meunyoe azab trok dari depan, beudôh seudeukah. Jadi segala bentuk amal menjadi benteng dari azab Allah. Man pajan baru na amal? Apabila amal yang talakukan nyan niat jih akhirat. Ureuëng yang cenderung kepada dunia nyan sulit untuk menghasilkan amal. Teukeudi roh beramal sulit bersih daripada ria. Wa ammal unsu wal hubbu fahuma minal musaidat. Dan adapun jinak hati dan cinta, maka keduanya daripada segala hal yang membahagiakan. Wa huma musilanil abda ila lazzatil liqa'i wal musyahadah. Keduanya, jinak hati dengan Allah dan cinta kepada Allah, itu yang menyampaikan keduanya akan hamba kepada lazat bertemu dan musyahadah. Jinak dan rasa cinta yang na lam até kepada Allah. Senang até kepada Allah, cinta kepada Allah. Apabila nyan na lam até, nyan adalah dua boh modal yang membuat hamba nyoe bahagia, bahagia di akhirat. Dan dua boh sifat nyan keuh yang peutrok hamba kepada kelazatan bertemu dengan Allah dan kalon Allah di akhirat. Soe nyang kalon Allah, nyan keuh ureuëng nyang na lam até cinta keu Allah, jinak kepada Allah. Nyang bandum-bandum nyan han teujadi bak peuncinta dunia. Ureuëng nyang cinta donya nyan han mungken. Wa hadhihi sa'adah tu'ajjalu aqibal mauti ila ayyadkhula awanir ru'yah fil jannah. Dan ini kebahagiaan segera ia di belakang mati hingga bahwa masuklah masa melihat di dalam syurga. Pajan phon kebahagiaan nyan, begitu lheueh maté langsung bahagia. Keu ureuëng nyang cinta keu Allah, maté nyan adalah awal dari kebahagiaan. Bahagia. Pertama, neubi tabsyir, kabar gembira, neupeuleumah keuseunangan-keuseunangan akhirat. Watée keuneuk meuninggai phon, nyan neupeudeuh ilée teumpat lam syurga. Peuleumah gohlom rasa nyoe teumpat di lam syurga, nyoe macam keuseunangan lam syurga, leumah syurga. Sehingga lam laloe kalon syurga nyan hinan teusut nyawöng. Óh lheueh nyan bahagia, watée lheueh maté bahagia. Hai kiban han bahagia. Pertama, tateupeue tanyoe sidroe teuh si asoe syurga. Deuh tanyoe sukses di dunia, lôn udeb lam donya nyoe hana rugoe, berarti lôn hana ceulaka. Gambaran syurga mulai phon bak maté nyan ka geupeuleumah. Jadi bak bayang-bayang keu syurga nyan ilée ka seb bahagia. Ya. Lagée ureuëng keuneuk jak tamasya singoh, uroe raya singoh. Malam ilée ka han teungeut bak ingat sôk bajée uroe raya singoh. Ya. Nyan éh uroe raya. Siat ka seupôt. Kiban keuh ureuëng nyang berada dalam kuburan menuju syurga. Bahagia geuhnyan sampai trok masa kalon Allah di dalam syurga. Fayasirul qabru raudhatam min riyadil jannah. Maka jadilah kuburan itu kebun daripada segala kebun syurga. Jadi kuburan tanyoe alam barzakh nyan ka jeuet lam kebun syurga. Gohlom trok syurga pih ka trok lam kebun. Maka bahagia. Nyang keu meunan watée maté teuh. Mandum-mandum nyan beucinta keu Allah. Hobi tanyoe Allah. Meunyoe hobi teupeu laén, beupanen man. Wa kaifa la yakunul qabru alaihi raudhatan min riyadil jannah, wa lam yakun lahu illa mahbubun wahid. Dan bagaimana tidak adalah kubur di atasnya itu kebun daripada segala kebun syurga, padahal tidak ada baginya kecuali kekasih yang satu. Wa kanatil awaiqu ta'uquhu an dawamil unsi bidawami zikrihi wa mutala'ati jamalihi, fartafa'at al awaiqu wa afalat minas sijni wa khuliya bainahu wa baina mahbubih. Faqaddama alaihi masruran saliman minal mawani' aminan minal awaiq. Dan bagaimana tidak adalah kubur di atasnya itu kebun daripada segala kebun syurga, padahal tidak ada baginya kecuali kekasih yang satu. Dan adalah segala penghalang yang menghalangi akannya daripada kekal jinak dengan kekal zikir Allah dan melihat kebagusannya Allah, maka terangkatlah awaiq dan hilang ia awaiq daripada penjara dan disunyikan di antaranya dan di antara kekasihnya. Maka mendahului ia di ateuehnya kekasih hal keadaan yang bahagia, lagi yang sejahtera daripada segala penghalang-penghalang, hal keadaannya yang aman daripada segala penghalang. Kiban han bahagia bah ureuëng nyang cinta keu Allah watée trok lam kubu. Karena nyang geucintai geuhnyan adalah Allah, dan di saat maté nyoe lah nyang paleng dekat dengan Allah. Ka trok u alam nyang geutuoh teuntang hal nyang gaéb-gaéb nyan. Ka deuh keubeusaran Allah nyang geucintai nyang ka trok. Óh lheueh nyan peunghalang reun-mareun nyang menghalangi untuk menyintai Allah ka abéh. Hana peureulée pajoh bu lé, hana peureulée jak u blang lé, hana lé urosan jak toh ék toh iek, hana lé. Jadi seunang dalam rasa cinta kepada Allah. Tapi bék tatanyong kiban cinta nyan ilée. Nyan baru tanyoe hase. Tanyoe mantong galak keu moto remot. Mantong galak keu mainan-mainan dunia. Nyan han tatuoh galak. Lagée aneuëk miet han tuoh galak ureuëng dewasa. Aneuëk miet han tuoh hobi ureuëng nyang ka rayeuk. Ha, baru tatuoh hobi ureuëng ka rayeuk watée ka rayeuk. Pat mangat ilée. Heh? Hai keuseunangan ureuëng ka rayeuk, keuseunangan aneuëk miet. Kon beda jih. Hireuen jih. Nyan aneuëk miet hireuen jih. Tanyoe meunan cit. Seubeuna jih watée ka rayeuk barô deuh. Salah keuseunangan tanyoe rôh beuet. Pakon seunang ngon moto remot, pakon seunang ngon mainan. Dudoe takheun alah mantong bangai, mantong manyak. Nyoe watée ka rayeuk teuh. Watée ka rayeuk ka keuseunangan peue laén. Ureuëng nyang leubeh tinggi lom, leubeh sempurna, beurubah. Jadi di saat dunia ka gadôh, reun-mareun ka gadôh, keuneulheueh buet hanya beserta yang dicintai, yaitu Allah. Penghalang-penghalang hana lé. Wa kaifa la yakunu muhibbud dunya indal mauti mu'azzaban, wa lam yakul lahu mahbubun illa dunya, wa qad ghusiba minhu, wa hila bainahu wa bainahu, wa suddat alaihi turuqul hilah fir ruju' ilaihi. Dan bagaimana tidak adalah pencinta dunia ketika mati itu diazabkan, padahal tidak ada baginya yang dicintai kecuali dunia, dan sungguh dirampaskan akannya dunia daripadanya, dan dipadekkan di antaranya dan antara dunia, dan dihalangkan akannya dunia di atasnya akan jalan cara pada kembali kepadanya dunia. Pencinta dunia kiban han teurazab, karena geuhnyan nyang geucintai cuma dunia. Uroe nyoe dunia nyang geucintai ka hana lé. Nyang na tinggai dosa, nyang na tinggai azeueb. Nyang geugalak teuh ka hana lé, keuseunangan jih hana lé. Ka abéh, putôh ngon maté. Nyang geucintai ka hana lé. Adapun Allah, sit ka neubeunci lé Allah. Lheueh nyan kuburan azeueb, gadôh keuseunangan, cuma tinggai peundeuritaan. Sumber keuseunangan hana lé, sabab nyang geuseunangi dunia. Óh lheueh nyan untuk balek u donya hanjeuet lé. Menyesal. Hana lé cara keumbali, sampai kapan pun han akan pernah keumbali keunoe keu dunia. Hinan barô menyesal. Walidzalika qila, dan karena demikian dikatakan, "Ma halu man kana lahu wahid, ghiba anhu dzalikal wahid." Tidak menghalangilah siman yang ada baginya itu yang satu, yang digaibkan daripadanya akan demikian yang satu. Ha, jadi peugah teuh, kiban keuh kondisi ureuëng nyang na bagi geuhnyan hanya Allah yang satu, yang gaib daripada demikian Allah yang satu nyan. Ha, nyang na cuma Allah, tetapi Allah nyan han tarumpok. Ya, hakikat nyang na cuma Allah. Dunia nyoe nyang hakikat wujud Allah. Watée tawoe akhirat nyang na cuma Allah. Tetapi Allah nyan hana bersama tanyoe, dan leubeh hana neupeuduli lé Allah. Tanyoe keuhilangan. Nyang tamiliki cuma nyang satu, tapi nyang satu nyan hilang, hana peungganti nyang laén. Nyang keuh ureuëng-ureuëng peucinta dunia. Dunia nyoe sit kon tu wujud seulama-lama jih, hanya seumeuntara sagai. Meunyoe dunia nyang kon dosa, nyang kon na azeueb, gadôh ngon maté. Dunia nyang jeuet keu dosa, dunia gadôh tinggai dosa. Nyang keuh meunan kondisi. "Walaisal mautu adaman, innama huwa firaqun li mahabbid dunya wa qudumun 'alallahi ta'ala." Dan tiadalah mati itu tiada, hanya saja dianya mati itu berpisah bagi segala yang dicintai dunia dan menuju di ateueh Allah Ta'ala. Maté nyoe kon keuhilangan tanyoe dari na keu hana. Tanyoe teutap lagée sot teuh. Cuman maté nyoe berpisah roh geutanyoe, diri geutanyoe deungon tuboh. Tuboh cok pinah lam uruek, roh urusan Allah Ta'ala, urusan Allah Ta'ala. Jadi hakikat kematian hanya untuk berpisah dari kesenangan dunia. Nyan makna kematian. Terpisah dari segala kesenangan dunia, itulah kematian. Hana lé seunang nyang seunang lam dunia tarasa setelah maté. Berakhir ngon maté. Lheueh nyan, maté nyan adalah woe kepada Allah. Fa idzan saliku tariqil akhirah huwal muwazib ala asbabihi hadhihi sifati tsalas. Maka ketika itu, orang yang salik, yang menjalani jalan akhirat, dialah itu orang yang berkekalan di ateueh segala sebab-sebab ini yang tiga. Dan dianya itu zikir dan fikir dan beramal amal alladzi yang memisahkan akannya daripada syahwat dunia dan membencikan kepadanya akan kelazatan dunia dan memotongkan akannya daripadanya dunia. Jadi kesimpulan jih peue? Ureuëng nyang menjalani perjalanan akhirat, perjalanan akhirat, perjalanan menuju kebahagiaan akhirat adalah ureuëng nyang ék peuteutap droe lam lhée peukara nyan. Teutap konsisten ngon lhée peukara nyan. Nyan keuh perjalanan ke akhirat. Perjalanan woe kepada Allah yang ridha dan perjalanan ke syurga. Teuh asbab nyang lhée nyang muwazabah, yang selalu secara kontinu dan terus-menerus, dianya itu zikir, fikir, dan amal. Zikir, ingat, fikir, berpikir, dan amal, yaitu amal yang membuat tanyoe menjauh dari syahwat dunia dan benci kepada kelazatan dunia dan koh dunia. Arti jih, zikir nyan amalan hati, fikir juga amalan hati, óh lheueh nyan amal, yaitu sikap, gerak-gerik, perilaku geutanyoe yang menjauhkan diri dari kesenangan-kesenangan dunia dan kelazatan dunia. Nyang keu lhée boh hal nyan. Wa kullu dzalika la yumkinu illa bisihhatil badan. Dan tiap-tiap demikian tidak mungkin ia kecuali dengan sehat badan. Untuk taberzikir, taberfikir dan sebagai jih taberamal, barô ék talakukan ata nyan badan beusehat. Sabab meunyoe hana sehat badan, hana sehat pikiran. Kiban taseumiké. Jadi peureulée beusehat badan. Wa sihhatul badan la tunalu illa biqutin wa malbasin wa maskanin. Dan sehat badan tidak dicapaikan kecuali dengan makanan pokok dan pakaian dan tempat tinggal. Untuk mangat sehat badan, beuna makanan nyang butuh, makanan pokok. Lheueh nyan beuna peue nyang tapaké. Lheueh nyan beuna teumpat, teumpat nyang keubutuhan pokok. Pakaian lagée nyan cit, makanan lagée nyan cit. Wa yahtaju kullu wahidin ila asbabin. Dan berhajat tiap-tiap yang satu kepada sebab. Ha, untuk mangat na makanan, tatamong dalam asbab yang menghasilkan makanan. Untuk mangat na pakaian, payah tausaha tatamong lam asbab yang menghasilkan pakaian. Meunan cit beuna teumpat, ha, teumpat taistirahat. Wa yahtaju kullu wahidin ila asbabin. Dan berhajatlah tiap-tiap satu kepada sebab. Fal qadrul ladzi la budda minhu min hadhihi thalathah, idza akhadhahu al-'abdu minad dunya lil akhirah, lam yakun min abna'id dunya. Maka kadar alladzi, yang tidak boleh tidak daripadanya, daripada ini yang tiga, apabila mengambil akannya oleh hamba daripada dunia bagi akhirat, tidak ada ia daripada anak-anak dunia. Wa kanatid dunya fi haqqihi mazra'atun lil akhirah, dan adalah dunia pada haknya itu tempat bercocok tanam bagi akhirat. Jadi, ata nyang pokok nyang han jeuet han untuk menghasilkan kebutuhan pokok, sandang dan pangan nyang pokok, ata nyang han jeuet han, apabila talakukan ata nyang han jeuet han nyan, tatamong lam asbab jih, tahasilkan jih, nyan hana geukheun geutanyoe ureuëng peucrok donya, abna'id dunya. Tetapi nyan dunia geutanyoe nyang lagée nyan, nyan dunia mendapat pahala akhirat. Tamita makanan pokok untuk ék tapeubuet ibadat, untuk taberamal. Jadi hal-hal yang menghasilkan amal. Makna pokok hanya imbas jih untuk menghasilkan amal akhirat. Ha, baik amal wajib atau amal sunat. Meunyoe tatamong nyan untuk menghasilkan jih, nyan geutanyoe ka geukira dunia geutanyoe mazra'ah lil akhirah. Tetapi meunyoe hana berujung kepada amal akhirat, hanya sebatas dunia, hana deuh na pahala akhirat di sinan, nyan geukheun tanyoe abnaud dunya. Kon abnaul akhirah. Wa in akhadha dzalika li hidzin nafsi wa ala qasdi tana'umi sara min abnaid dunya warraghibina fi huzuziha. Dan apabila mengambil akan demikian beugi jatah nafsu, dan di ateueh kasat bernikmat-nikmat, jadi ia daripada anak-anak dunia dan orang yang gemar pada bagian-bagiannya dunia. Meunyoe talakukan nyan, tatamong dalam nyan hanya untuk keuseunangan duniawi, untuk keupeuntengan-keupeuntengan duniawi seumata, dan kareuna galak keupada dunia, nyang geutanyoe geukheun ureuëng abnaid dunya. Ureuëng galak keu donya. Nyang hideh deuh bak até deh. Hah? Peue tujuan? Keujeuet geupeugah ideh lam iéleumé, peue mantong tapeubuet beujeulaih niat. Beuna niat, tanpa na niat keubaikan, bék talakukan. Jadi beupasti nyoe keupeue lé. Meunyoe seukeudar keuseunangan dunia, nyan rugoe. Teutapi meunyoe na manfaat untuk akhirat, baru laba. Hai memang lagée nyan. Oh, teuh ilok hana galak ku meunan. Kah hana masalah. Hana peue-peue hana galak, na nuraka hai deh. Kan? Hana peue-peue. Bék pike enteuk watée ka hana syeuruga, ka hana meuho saho enteuk bagi. Meuho, insya Allah, na nuraka. Ya, ya. Eh? Bék susah. Insya Allah na. Meuho. Illa anna raghbata fi huzuzid dunya tanqasimu ila ma yu'ridu sahibahu li adzabil akhirah, wa yusamma dzalika haraman. Bunoe ka geupeugah, ureuëng galak keu donya. Cuman geupeugah teuk, galak keu donya nyan geubagi lom. Bah sungguh gemar pada bagiannya dunia, terbagi kepada barang-barang yang mendatangkan akan sahibnya dunia bagi azab akhirat, dan dinamakan akan demikian dunia akan haram. Na donya nyang membawa azab akhirat, nyan donya nyan geukheun donya hareuem. Jadi ata hareuem nyan donya meugantoe ngon azab singoh. Wa ila ma yahulu bainahu wa bainad darajatil ula, wa yu'riduhu li tulil hisab, wa yusamma dzalika halalan. Dan na donya nyang hana manfaat akhirat kepada barang-barang yang menghalangi di antaranya dan di antara segala derajat yang tinggi, dan dipeudatang akannya hamba bagi panyang hisab, dan dinamakan akan demikian akan halal. Na meunoe lom, donya nyoe hana geuazeueb, teutapi han meurumpok deurajat nyang tinggi gara-gara jih. Óh lheueh nyan beurakibat keupada panyang hisab singoh di akhirat. Nyan geukheun donya haleue. Halaluha hisabun. Geuhisab, peutanggongjawaban. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab, ilaihi jamaah. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.